Гримеркула ишетіп қалғайным, бүгін бідің студияға башқұрт халық ерсағы келеді. Несектір тұлқындырғыз болып кетті, хәм үшанам бүгінгі интервью қадық, хәм еңіл өтіп кетірді. Флюра апайды мен білем, оның тұрғанда оқығаным бар, оның ердарын да ишеттім. Бүгін мен ең тілекілі ғыраударымды берем, деп әділәнді менді. Мен Флюра апайды білмейм, әмі оны мен бек ақалы күлсаң көшеті өйдейм. Бек шақтланып, қуанып келдім мұнда. Бұға теклім әдің партертіғызды түшіргендері бар емі? Йоқ. Әнінде ғыраудан құрқаға? Балалар алдында ұлтырыу, оларға яуап беру бек яуаплы деп ойлайын. Хәм әдірәк кіне ерек нейтіп тұра, толқынларып тұрам. Хаумхэрэт. Тапшырудың адағында өзегерге оқшыған портретті хайлап ала алағыз. Ярар. Хәлдерге дейінсек? Аллаға шүкір, хайбәт. Мен бұл тапшыруды көп қарағаным бар телевизор аша. Мен бұл тапшыру өзіме бек оқшай. Хәм көтіп тұрам, әздің бек қатмарлы хұраударығызды. Әйе. Хауың ғығыз, Флюра апай, менің есімім Шәуре. Әйтігі дәлі, ерсі ұл хүнәр мі? Әлбетті. Ярсы болу ол хүнер. Айе. Халмы хағыз, менің есімім Фәриде. Флюра апай, бұна хэз білдәл ерсығына түгіл, шулай оқ хэз ұқытусыла. Ерсыларды ерларға үрәтіу ауыр ма? Әлбітті, мен сәңғат, өсі сәңғат институтында ұқытан. Захир Исмагелов есіміндегі ерсы болып көтуі, әлбітті, бек еңіл түгіл. Ұқыту үші бек қатмарлы үш. Өнесінде, әр балаға, әр тауышқа келергерек. Лирик сопраномында, альтма, мецо сопраномы, драматический сопраномы, тенормы, баритонмы дұрыс қоя білергерек баланың тауышын. Әйе, сыңлай? Менің есімім Арсым бұла. Агар да ерсі болмағыз, кім болар енегіз? Мен ме? Мен ойлайым ерсі болар немдіп. Мен өзімді көпме білем, өсештан менің қайал ені. Хәм әшіл мәктепті әгіл ерлап ерінім. Мәктепті біткөз, мұнда үфіге келдім училищеға, училище сәңғат институтына ендім. Но мені ер бөлігіні алманылар. Харавик дирижер болдым. Шоан училищені біткөз шолық специалистіна, тақын институтға шолық специалистіна еніп кеттім. Но істәнгіні менің тілегім шол қатлық нығыны ерсі боларға. Мінде 1974 жылы қатнаштым Ғазиз Әлмұхаметов конкурсында, шында екінші орын алдым. Хәм мені іштіп қалып, Захир ағай Исмагилов, ол вақытта сәнғат институтының ректоры ені, мені шол ер бөлігіне алдылар да, бір жолы оқып, екі бөлік өтірдім. Мен как дирижер хоровик и ерсі боларақ ішлеп кетті менде. Әшілай да баласақта әлбетті мен бек мотор рәсәм түшіре тұрғайным. Хатта біздің оқытқан художник Николай Николаевич сені, ол сәңғат училищені енерге кеткәс, шынан художник болағың ма, ендің ма художнығы негәтен енді бөлігіне? Йоқ, мәтәм, мен ерға ендім. Шылайтып ол нық өкінгәйіне, хен бет художник та болай алағың ене тейіп. Ә қай хайырығыз әзі халыққа танытты? Қай хайырым? Менің бірінсі сәхнеге сығып ерлаған ерім Таштуғай болды. Сіздің яратып башқарған еріңіз нендей? Мен
әйтей алмайым. Менә шулны яратам, аны яратам. Мен һәр ярлаган ярымды яратам. Нисенче һәм озын көйде халык ярларын яратма мөмкин түгел. Ул бит иранган сакта һәр ярдың исенә кирип, аның тарихына кирип, йөрәгең аша үткәрәһең. Күңелең аша үткәрәһең, бөтен тәнең аша үткәрәһең. Шулай итеп, ул йөр нисектер һинең язмышың булып китә, булмышың булып китә дип әйтерне. Флюра апай, ә һәр бергә йырлап китмәс инегезме? Берәй халык ярын. Катмарлы. Мөңрәп кенә бәлки йырлап булыр. Но мен һуңгы елларда хәзер бик сәхнәгә сыгып йырлаганым юк. Кирәк йырлайым. Ни өсен тиһәң, студентлар менән көндә эшләргә туры килә. Көненә минең 9 студент үтә, тавыш арый. Шуның өсен дә белмәйем, матур итеп күрһәтә ялырмы икән. Уйларбыз яйдап, ярармы? Бәлки, әдрәк йырлап та китәрмен. Һезнең алдыгызда нисектер тулкынланып торам. Насар йырлаһам нисек булыр? Әле бит әле һеҙ генә тыңламайһығыҙ мине, телевизор ҡарасылар ҙа тыңлаясаҡ. Тауышығыҙҙы ниндәй аҫыл таш менән сағыштырыр инегеҙ? Йәш ваҡытта йырлағанда ошол 1979 йылы мин Ленинградта, ул ваҡытта Ленинград ине, Санкт-Петербург түгел ине. Анда икенсе бөтәрәсәй халык йырҙары башҡарыусылар, халыҡ инструментында уйнаусыларҙың конкурсы булды. Шул конкурсҡа барып, мин лауреат булып ҡайттым. Шунда жюрила ултырған Людмила Зыкинайдан да йырлап сыҡҡаста антракт перерывта берәһе миңә килеп нитегәйне тауышын көмеш кеүек сылтырап аға тиеп әйтә торғайнылар көмеш тауышлы дип. Бәлки шулай булғандыр. Яш саҡта нисен тиһәң, мин юғары сопрано, лирик сопрано һәм менә шул тауышта минең ни көмеш тауышы бар. Көмеш сылтырауы бар, деп әйтермен. Матур сығыштырау. Аха, рәхмәт. Аны мен үзем түгел, менә мені тыңлаған кешеләр әйтә торғайны шулай дип. Қонақта еш ярдаталармы? Менеме? Әлбәттә. Флюра апа ярда инде, Флюра Ахметшеевна ярда инде. Мен күбірек ұдың күйлерді ерлай тұрғайным. Қонақта ұдың күйлер ерлау, алма күйлер ерлау. Әлбетте ерлай тұрғайным. Сәхнелі сақта ердарды ұнытқан мәлдер болды ма? Ерді ұнатып болмай, ердің хүзін ұнатырға мемкен. Ондай моментларда несіктір немәлер қошып ебәрәһәң дә, я просто көйді алып китәһәң дә мөңәрләп кенә узала кетә алны. Менә шундый бер кызыгы бар сәхнәлә, мәшә онытты ниһәң. Куплетный формула, теге припев була бит, не запев була бит. Әнә шул припевен оныттың икән бер һәдә, икенсе куплетта шул кабатлана, опять шул тирә килеп итәң, онытаһаң да куяһаң. Менә шул кызык бер нәбә бер йырсаның ысында. Шулай да аптырап туктап калмайһың инде. Бит музыка бара, йырлар кәрәк. Әкиятте яшәргә мөмкинлек булды. Һинең нинди әкиятте һайлар инегез? Әлбәттә, бер принцесса булырга. Мин бала сакта минең хыял шундый ине. Әгәр дә бер тылсымлы апай килеп сыкса, теләгеңде әйт, мин шуны тормышка ашырам тиһәм, минең хыялда шундый була торгайны. Тылсымлы апай, миңә шул хәтле тылсымлы тауыш бир, мин йырлағанда бөтен халық хайран килеп мине тыңлаһын тигән хыял була торғайны менің. Әйе.
Һеҙҙең бала сағығыҙҙа иң тәүге уйынсыҡ ниндәй булды? Уйынсыҡ? Эйе. Мин иҫемдә атайым магазинға мені алып барып, әйҙә ҡыҙым, менә куклалар тора, үҙеңә һайлап ал тип, миңә кукла алып биргәйне. Шул кукланы яратып уйнаным мин. Менә шул минең иҫемдә. Ә мин атайымдың улы ҡыҙы булғас, мин гел атайым ҡырында йөрөй торғайным. Атайым йорт төҙөнө инде, шул йортта йә таҡта йышыша торғайным, эргәһендә тороп, ҡайҙа атайым миндә нетеп ҡарайым, таҡта йышып ҡарайым тип, сөй ҡаға торғайным, ҡулымда балта ла булды, балғы ла булды, 11 йәшемдә салғы тотоп бесән сабырға өйрәндем. Атайым менән диләнкәгә утынға ла йөрөнөкбеҙ. Шан иҫемдә минең ҡартнәйем, инәйемдең инәһе, Мәсәрә ҡартнәйем, ул шул хәтле оста була торғайны. Шул шырпы бар бит, шырпы ҡабағы бар, шырпы үҙенең бар. Шул шырпынан нисектер берәй бәләкәй генә тауарҙы ала ла, тауарҙың нейен шуны бәйләп, күлмәк эшләп, башын эшләп, куклаға ҡулдар эшләп, бәләкәй генә миңә ҡурсаҡтар эшләй торғайны. Хатта миңә глинанан матур итеп мейес эшләп бирҙе. Йылға буйында, Ирәмәл йылғаһында, ағып атайын агарыптың аръяғында. Шул матур ғына теге һауа-табылар эшләйнек. Мен шул мейескә хатта утын яғып, уйнай торғайным мин. Мин бик матур рәсәм төшерә торғайным. Хатта беҙҙең уҡытҡан художник Николай Николаевич шене, ул сәнғәт училищеһенә инергә киткәс, шунан художник булаһыңмы, индеңме художественныйға негәтен инде бүлегенә? Йоҡ, мәтәм юнгерға индем. Шулай итеп ул ныҡ үкенгәйне, һин бит художник та булай алаһың ине тип. Әйҙә һиңә. Һеҙ бәхетлеме? Минме? Әлбиттә. Әлбиттә, мин үҙемде бәхетле тип тоям. Ни өсөн тиһәң, мин үҙемдең хыялыма ирештем, йырсы булдым. Әле лә яратҡан эшемдә эшләп йөрөйөм, балаларҙы уҡытам йырға. Ғәйләм бар, улым, уныгым бар, ҡыҙым бар. Алар ҙа матур бәхетле йәшәйҙәр. Минең дуҫтарым бар. Йәштән бергә сәнғәттә, училищенда уҡып килгән минең дуҫтарым. Тәнзилә апайғыҙ Үзенбаева, Әнисә Яхина. 69-сы йылдан бирле беҙ дуҫ итәбеҙ, мына 50 йыл була быйылға. Шундай матур, иҫкитмәле, тоғро минең дуҫтарым бар. Мин үҙемде бәхетле тип тоям. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Кеше үҙенең ғүмерен үҙе эштәйме, әллә ул ҡайҙалар яҙылғанмы? Минең ҡарттайым, мәрхүмкәйем, Лоҡман ҡарттайым әйтә торғайны. Балам кеше тыуғанда ла аның маңғайында яҙылып ҡуйған бөтөн аның яҙмышы тейеп. Әлбиттә, беҙ маңдайыбыҙҙа күрмәйбеҙ яҙған. Но мин уйлайым, кеше үҙ яҙмышын үҙе эшләй. Һеҙ Аллаға ышанаһығыҙмы? Ышанам Аллаға. Әйтәм дә шулыҡ минең Лоҡман ҡарттайым беҙҙе бала саҡтан өйрәтә ине. Ул иртән саҡ торалы, ул гел намаҙ уҡыны, көнөнә 5 тапҡыр намаҙ уҡый ине. Беҙ уяна торғайныҡ намаҙға. Беҙгә лә өйрәтте сүрәләр. Мәле һаман да мин шуларҙы уҡып йөрөйөм. Мин уйлайым, Аллаһ Тәғәлә бар тип, ул һәр кемдең менә шул үҙенең менә шунда булырға тейеш Аллаһ Тәғәлә. Ҡарттайым әйтә торғайны, балам, ниндәй эштә эшләһәң дә бисмилла әйтеп эш башла. Ниндәй уйҙар уйлаһаң да Алла бирһә тип әйтеп йөрө. Менә шул бисмилла һәм Алла бирһә дигән һүҙ мине бала саҡтан йөрөтә, Аллаға шөкөр. Йондоҙҙар һеҙҙең өсөн тереме, әллә ташҡынамы? Йондоҙҙар? Эйе. Кискеһен һауаға төбәп ҡара ниһәң, һин нимә күрәһең инде? Алар бит йымылдап торалар, әй бит. Бәлки алар тере. Ташҡына түгел. Был донъяла һәр нәмә тере. Таштың да үҙенең матурлығы бар. Мин ғөмүмән таштарҙы яратам.
Олар айт, шул хәтлек сихрилар, шундай матурлар. Әгәр дә алар тере булмаһа, алар күзең явын алып тормастар ине. Касан һуңгы тапкыр рәхәтләнеп көлдегез? Менә бүген. Кенең харауыңа. Рәхмәт. Мортаза Рахимов менән сорашканыгыз бармы? Әлбәттә бар. Ол біздің бірінші президентіміз, Башқұртстанымыз үшін, һәм біздің башқұрт халқы үшін көп нәмә эшләне. Мен аңа зур рәхмәтлемін. Менің концертларға ла еш килә торғайны. Машина бүләк итте, деп әйтернем, хөкүмәт, 50 яшемә. Ол зур бүләк булды менің үшін. Үзегіз йөрөй беләһегезме? Йөрөй машинала мин. Әйе, мине 92 йылдан бирле минең правам. Афарин. Әлелә машинала йөрөйм. Мин бит 92-93 йыл Германиянан машина кылдым. Башкортстанга килеп утырып рульдә кайттым. Ул бик кызык булды. Бөтен Германия буйлап, Польша буйлап, бөтен Россия буйлап килеуе бик катмарлы булды. Ул вакытта Рэкет деген не башлангайны. Аллаға шүкір, Аллаһы Тәғәлә хақлап алып қалған. Ә, нисеп қорқманығыз? Ну, қорқманығыз деп, қорқманым енді. Машинаға отыртқасы роль алдына. Хен бұл машинаны қоу алып қайтаһың деп, иптәшім. Бір 5-6 мін километр болғандыр бит. Уфаға теклім, Ганновердан. Бик матур қала. Мен концерт менен барғайным. Мен анда хатта сақырғайынлар ішлерге. Но мен шулай да мында Башқұртстанымда қалдым. Несін тегін Башқұртстан хыз, мен өзімді көз алдыма кетіре алмайым. Сетілдерді көп болырға тұру келді. Сетілдерді мен көбірек Башқұрт халық ерларын ерланым, ұзын күйлерді ерланым. Хатта Голландияла бір сығыш яхағында Буранбайды Азат Айытқұлов ойнай құрайды. Мен ерлайым, Буранбайды ерлайды соборда. Дұр, ләхі кедімді. Шында ерлайды халық, анда башқұрт халқы ғына түгіл бет, анда немістерді бар түрді халық отыранды. Татар башқұртта келген, Голланд халқыла бар енді. Шул Буранбайды ерлайды кәс, Әлә бір минут тирәһе тынып торды. Мин әйтәм, аңламанылар хәл бул йөрде дип. Шан бер заман аягыр торып, шул хәтлек сәпәкәй саба башланылар. Бравалар кыскырып. Ул Буранбай йөрі бит инде ул ит китмәле. Ниндидер сирле бит ул йөр. Анда бит безнең бар халыктың ахзары ята. Шуны нык хәтеремдә калган. Әлбиттә, күп сығыш яған вақытта ердар халыққа бар бита тұрғайны. Хатта азақтан келіп, мені елаттың, мені күлдірдің, істәгі тойғыларды асып қалдың, тейіп келіп, рахметлер әйтіп келген кішілер бік көп болды. Қадырда қойхы бір дәрі мені таныған кішілер рахмет әйтіп кетелер орамда. Тимәк, менің сәнғәтім, менің ярдарым халыққа ойылып барып еткен һәм көңілендә қалған. Бұна ошо олы... Ну, олы яш деп әйтеп, мені болмай. Олы яш кеткендән һуң була. Мен олар, әлем мен пока урта... Несек деп әйтейім? 67 яш менің барлығы. Бұны ұшы ешті несік хед хақлай алдығыз шынды матур құйы сәстерігізді? Бізге әлі сірігізді асығыз әлі? Ай, құйы тегегіз мә? Әйе, әлбейтті. Оңғы вақытта сәсті көп бұяй-бұяй, теге ақ сәсілер көрінмәхін тейіп, ол құйылы бітті енді қайлай. Ә, бұлай, атайымдың, инеймдің сәстеріні құйы бұлатырғайны, матур, ұзын бұлатырғайны. Мен ойлайым, гендер ұл деп. Бала сақта, инейм
көл һау менән юа торғайны, элек шампунь булмай торғайны бит инде. Һәм йомырка менән юа торғайнылар. Кара икмәкте теге әсетеп битер аның һау менән, катык менән юа торғайны. Яш сакта. Хәдер шул шампунь менән юып қойылып бит пара инде сәстәр. Қарап тұрам сәсләргә шул хәтлек матур, калын, озын. Нимә менән юагыз дисегез дә. Шул шампуньдар менән, бальзамдар менән инде. Қойылмаймы? Қойыла әлбеттә буягыз. Буяйыңмы несәсеңде? Әйе, матыррак булыр өчен. Иртә түгелмәни? Юкса? Иртәрәк әле һиңә буярга сәсеңде. Шулай да менә қойылмаһын өчен син йомырка менән ю. Йомырканың харыһын йылымсыгына һауға алып бутағын, көбікке тікім әйләнгәнсе, шан шуны сәсіңе хүрт, бірей 5 минут тұт, шаныңы хау мінен, хауға сақ қына теге алма оксысы бұла бит, шуны алып, сайқа сәсіңді, сәсің ефәк көбік бұла сақ. Мен өзімді бәхетлі тұтайам. Несін жәң, мен өзімнің қиялыма еріштім, ерсі болдым, ғайлам бар, улым, унугым бар, қызым бар. Шундай матур, иткетмәле, тұғры менің достарым бар. Мен өзімді бәхетлі тұтайам. Сізге еш ғашық болалар ма? Әлейін. Әлік еш ғашық бола тұрғайынлар. Әхәдір білмейім. Бәсейлерді яратағығыз ма? Үйде бәсейгіз бар ма? Әлі яңы ғына өзіме бір бісей алдым. Қап-қара, Багира деп есім қоштым. Әй, сондай мотор мүлейім менің іргәрен кетмейінді. Гел менің башысымда йоқлай. Оның бір ағылы йоқ. Сондай құйрығы өзінің ұзын, мұйықтары ұзын. Мәтен бұл бек сысқанды тұтасақ Алла бірға. Әлі менің қала арияғындағы үйімді яшай. Хәдер мені хағынғандыр инде. Мен келхәм югіріп келеміңе аяқ астында, эй ораланы, эй ораланы. Ә қара бісейден құрқмайығыз ма? Алғас құрқмайым инде. Мен өзім бісеймін. Хәм қара бісеймін. Шының өсім ашыл қара бісейді көрдім де, бір магазинға еніп барам, бір апай тұра. Мен ашайтып қана астыла, хәдерге бісей керекмейм әді бісей балағы. Қараным да ол бісей шылғат мен яқшаны. Мәтем, ярай, мәтем, мен магазинат сыққансы бірей алып кетмәе, мәтем, менекі болыр денім. Шылайтып магазинат сыққам, бал апай тұра. Ярай, мәтем, бұлай болғас, бұл бісей менекі деп алып кетті менді бісейді. Шылайтып, мәне, ай ярым енді қазір менің мінен яшай. Үсай болды. Әйбәт бісей. Эй, шул хәтлек уйнарга ярата. Жил да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Шунда ярвар бит, и тогда мы. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот, только черному коту и не везет. Шылайтып, ярлап, мен ол бісейді алып қайттым. Мәтем, ярай, еді менікі болған дейіп. Хет мұна көләс еділі кеші, яңғыз қалған вақытта өдегеді несек тояғығыз? Яңғыз қалған вақытта. Мен өзімді яңғыз тоймайым. Менің башта, менің құлақта күл ердар яңғырап, мүңірләп, ерлап еремін. Соның үсі мен ойлаймын, я мен яңғыз түгілдейм. Менің мінен гіл ер, ер ешай. Бешірінерге ярата ағын ма? Бешірінерге ма? Айы. Ненде қатынғыз бешірінерге яратмағын? Әлбетті яратам. Әр, несе ешті тауғы тапқыр бешірдегіз? Тауғы екмәгіңді? Тауғы екмәгімді ма? Мала сақта бешірдім. Инәйім ауырып кетіп, серіліп кетіп, больницаға ятқайына. Шамыңа үйретіп кетті. Мені қызым, мені шылай. Икмәк қалырғың. Несінчәң біз магазиндан алып ашамайынық икмәкті. Гіл үйді ұн болды. Мен көріп бері тұрғайным. Инеймдің есік икмәк қалғанын, мейіс яққанын,
әйтті енді мен ашыл қатларек ұтынды халырхан мейіскә. Мен ашылайдып, менейм балетана сыққансы икмәк халдым. Бір қатырымды. Бала сақта несе еш болғандыр, и қатырлемейм. Ну, бір унес, бәлкі еш болғандыр. Я ундүрт еш. Ипташтарымда қартынағы бешерген бұлау. Шан мен хараным енді несек-несек бұл бұловты бешердегі оқшаны енді шыл қатлік. Мен ашылай-шылай-шылай деп үйретті бетіне мене. Хәр ярай, теге тәрәнгіне қазанқа юқ, күршекке ярамайын делік күршек менен бешірейінік бетінде. Аштарды шыл, тәрәнгіне теге табаны алдым да, итті қыздырдым, хуғанын халдым, кешері юғыны халдым да, өстін қаплап, күтәм бетінде. Асып қарахам, рисы қатқан, иті сүрішіп яңған, тимәк мен ұнытқам хау халырға. Мен ашылайдып, менің бірінсі пловым шылай келіп сыққайыны. Ә, икмәк халғаным, икмәгім матур келіп сықты. Икмәгі де атайым мақтап-мақтап ашанайынды. Ай, қадым молодец, ұста халғаның инейін көу кетіп, дейіп. Мен ашылай. Әді ғайләлі, несі кіші? Бүгінгі вақытта ма, әлә өскен вақытта ма? Йоқ, бүгінгі вақытта. Бүгінгі вақытта, бүгінгі вақытта мен өзімгіне ешайым. Бір өзім. Балалардың өз тұрмашы мінен. Әз күніне балаларығызға несі тапқыр шылтырата ағыз? Несі тапқыр дейіп. Күнді тегіле шылтыратам. Әсі көңілі бі тұл шылай біліп тұруға керек. Несі керейдер екен, серіліп кетменілер мекен, іштерінде несі екен, ғайләлендерін несі екен, бұны ғым несі екен дейіп. Мен ашылайтып, шылтыратып тұрайынды күнді. Олар да мен ашылтыратып тұралар қалымды біліп. Киеуге яратып сықтығыз ма? Әлбітті. Әлбітті, яратып сықтым. Хаттар ядыша тұрғайны. Кешілер несе ешті ғашық бұлырға дейіштер? Пұлан мұнан кеші ғашық болмай. Несе ешті ғашық болаң, шылай ғашық болаңда ғойаңынды. Бек оқшаттың екен кешіні. Ғашық болғанда мен ғыммен шығыр ядған кеші төгілді. Менің шығырдар өзінен өзі ядыла башланы. Хат ядғанда шығыр мұнан ядып ебері тұрғайным хатта. Теге поэма көу кетіп. Мен ашыл несіктір көңілден ұрғылып сығып тұрайынды ол. Ғашық болу. Әйір, ядғандығыз бар ма? Йоқ. Ерді композитордар ядған. Флюра апай, әл бәдіге ерлап құрғатығыға тілемей кетмі? Құрқам. Таушым яңғырама. Распоюсь. Зори
Мен олай мына бұл башқұрттың ең мұңылы, ең зарлы ері тейп. Флюра апай, әдіге рахмет ерісін. Хәм, менің сондай хорау бар. Тұрмысығыздың қай хәмәлін қабат-қабат ешәгігіз келеріне. Әлбетті, ижатта болған мәлдәрін. Сәхнәгә сығып, ерлаған мәлдәрін қабатлар енім. Сәхнәлә болуымды қабатлар енім. Кішілер әдің ерлағанға хоқлана ма, әлі күнләшә ме? Күнләшкәндәр лә бардыр инде. Хоқланғандар лә бардыр. Мен ойлам, ике категория лә бардыр дейіп. Студияға келген қонақтар менен селфи түшу һәйбәт юлыға әйләнде. Әйдәгеҙ һеҙҙең менән дә фото төшөп алайыҡ. Шатланып, ҡыуанып. Шундай матур балалар менән нисек төшмәйһең? Шундай аҡыллы. Так, аҙаҡ минеке менән дә селфи төшөрһөң яраймы? Яҡыныраҡ торғоҙ, ҡыҙҙар. Һәрғын ҡарап менән шулай. Вот, вот, вот. Бер, ике, өс. Ярай, рахмәт. Әдіге рахмәт. Мәтә, мені сақырғалар несі кеуап берір мекен деп, құрқы бері тұрғайным. Әлі яңығына өдіме бір бісей алдым. Магазинға еніп барам, бір апай тұра. Мені маша айтып қана астыла. Әдіге бісей керекмей, мәт бісей балағы. Ярай, мәтән бұлай болғас, бұл бісей мені кетіп, алып кеттім енді. Сәйді. Мәтәм бұл бек сысқанды тұтасақ Алла бірға. Жыл да был черный кот за углом, и кота ненавидел весь дом. Сіздіңізін бәхет нендей түсті? Бәхет ақ түсті. Ақ түске түрлі түстер менен түшіруге бола адақ. Өзің несік тілейің. Флюра апай, килгәнегезгә зур рәхмәт әйтәбез. Беҙҙең әйткәндәй студияла беренсе тапҡыр башҡорт халыҡ йырсыһы булды. Рәхмәт. Һеҙ шундай көләс, матур, һәр ваҡыт шул тиклем йәш булып күренегеҙ. Һәм һеҙҙең тауышығыҙ бөтә Башҡортостанға яңғыраһын. Зур рәхмәт. Хәҙер һеҙ беҙҙең портреттарҙы ҡарай алаһығыҙ һәм берәүҙе һайлай алаһығыҙ. Ярай, рәхмәт. Ай, нисек төшіргенгіз екен, қайдәлі. Қызымдан башлайық. О-о-о! Хин матур етіп, акварельдер айбек? Бұл гуаш. Гуаш мүнінді? Ие. Назлы түстер хайланым етінді, сүнке өзілі бек матур, әм хоқланырға мүмкен етінді қуяшымақ етіп, өзім дә үштейім дегейнім. Нисек көрәгет, мен дә келіп сықты. Бүгінгі осырашу мәрі мен қанағатмен. Флюра апай бек қызық кеші. Ол өзінің тұрмышын ер менен бейләген. Хәм сондай кешілер менге бек та оқшай. Хәм ол менге изге көңілі кеші, хәм күлі әсерлі кеші болып тұйылды. Флюра апайды мен бек ақылы кеше етіп көрдім. Шуғала өзімдің көретімдәні ақылы кеше етіп түшерге тұрыштым. Бүгін мен Флюра апайды шылайрақ түшердім, шылайрақ көрдім. Мене бігірек та оның башқұрт костюмы ақшаны, хәм оның қойы матур сестері ақшаны. Мене бек ақшаны. Сөнке мен бұнда бірінсі тапқыр, мен оны күсілі рұқлы етіп түшірдім. Шул қәтілік матыр олған барығыла. Портреті сұлар әгеті. Бірігін хайлай аламайы? Әйе, әйе. Мен көбірек мұна еңек оқшаны. Мұна еңе оқшағанырақ көбі шекілі. Яд күлдікі. Оны шылы яд көк үшілеген бітті.
Бүгін тапшыруға келерден алда мен өзімді нық толқынданғаным. Флюра апайға келген үшін рахмет айтам. Хәм мен қуанамын бүтінді сөнке ол менің портретімді айланы. Ушу студияға келген хайын, өзімді хайбат етіп тұям. Сүнки хәр вақыт шынды данлықлы Башқұртыстанға кәрәкілі күшілер мінен ұсырашам. Мен бұның мінен бегірәк тә ғұрланам. Мені сәхнәлі әлі сыққанда шыл тұйыла ол. Зіретіл мінен, әй, контакт болды. Балар мінен контакт болды. Күңілімден бірнеменілі ешірмейінсі, әйттім, мен ғымдан жылы асық кішімен. Бірнеменілі ешірмен, мен төйтілікті.